Oui, Colline, comment tu vas? Ça va bien? Ça va? Ça va, je suis là. Mais je suis allé aussi à Ligne là. Comme ils m'ont donné, ça m'a proposé de vacations, quoi. Chez monsieur Nicolas. Oui, après je t'ai demandé, quelqu'un m'a dit que tu n'es plus là. Qu'est-ce qui s'est passé? Ah oui, tu es reparti à Paris. Ah oui. Ah, hier, je t'avais demandé je demandais, je dis, je vais voir le frère. Après, quelqu'un me dit, non, il n'est plus là. Maintenant, tu es à Paris avec les enfants. Ok, ton truc là, tu as déjà la route. Ouverture des portes, côté droit. Non, non,